Kamwa man hi kattæ, tæ na ki 29 tylli ki seat kiwa em hapoh ka Ri-loom Jaiñtia yong i, na ka party yong i da pynyeiñ ko kamwa 28 tylli. Lait noh na ka Rymbai Khliehriat. Tæ katkam ka jingpait ka yong i hi ha waroh 28 tylli kini ki constituency toh ka jingyaleh wa ko directly mut man ko ka NPP. Da ye u man wa ka UDP lane wa ka VPP. Tangwa katkam ka jingyoo yong i kam man kattæ hi, tæ kini ki waroh 28 tylli man ki em ki ka jingyaleh. I ngam em kwah u comment ya yong kiwi, neibhah i chaniah i ha ki kam ki yong i. Neibhah i nadooh na chwa hi, nadooh hi wa da dep form ya ka sorkar, i da yoo phi i ki bru toh i ki ym em u lut por hei wow jubab ya wa klam kiwi. I chaniah i ha ki kam, chaniah i ha ki leader ki yong i, nadooh Chief Minister hadooh ki Deputy Chief Minister, khamtam ya u Ma Sniawbhalang kam Deputy Chief Minister wa pait ya ka Ri-loom Jaiñtia ki yong i. Tæ i chaniah i ha ki kam ki yong ki, i ym em artatien i, yoo iwa ki kam klam ki. Tæ kam man kattæ, lada phai dukat, lada pait dukat ha ka sor Jowai ki yong i, ka Iawmusiang ko i da klam i nadooh kawi ka election cha kawi ka election. Tæ i kam man kattæ ki kam sakhi ki. Lada lai phi pun hawa hei tæ u pait phi ki, ka kam yong ka Iawmusiang ym em artatien hapoh ka chisnem chisnem tam. I da yoh ka u pyndep. Dep neitæ yoo luti ko yarap ya ka revenue yong ka District Council. Bad khamtam ha kini ki ar sngi kiwa da dep, toh man ko ka sngi ko kyrpang tam ya ka Meghalaya ki yong i, khamtam ya ka Ri-loom Jaiñtia ki yong i. Ko wa chkat tu i chaniah i, jan ka Ri-loom Jaiñtia jooh chaniah ka na u mooyong. Tæ jan ha katu ka sngi da yoo phi neiliang yong ka Ministry of Coal, da dep pass ko ya ki le tylli ki mining plan. Kiwa ki neiliang yong ki mut da clear nadong chadong. Katu sah sa ki donhi mynnu sdang ki yow sdang u tih ya u mooyong. Tæ lada nga ngait skhem o, kamwa da yoo i nadooh i por iwa rim, toh u mooyong toh u pynku ya ka kamai ka kajih, ya ka roi ka par hapoh ka Ri-loom Jaiñtia ki yong i. Tæ da ka jingpass ya kini ki mining plan, ngam em artatien o wa ka Ri-loom Jaiñtia ki yong i, khamtam ka revenue yong ka District Council wa jooh yoh na u royalty, wa maximum hi depend na u mooyong, u ku biang ko yow yoh biang i u pait ya kini jingduna juchi hapoh ka District Council. Tæ nga neitæ i daw kam ong i phi, i ym em kwah i u comments. Kitai ki lok u nang beiñ nang beiñ, hynrei i ki kam toh u kreh i, i yeitæ u pait i. I katæ toh ka thong ko khmat dooh ka yong i. Ho, bo ngam tip ha kawon ka por wa kitæ ki MDC klam ki katæ, nga nai ym em u sñiaw o. Hynrei i da yoo i nadooh wa kani ka EC rap ko ha u snem 2019. Tæ jan waroh ya kynmoo i heipor wa rap ya kani ka EC leh ka pla tyngka yong ka District Council da man chwa ko ko thylli. Tæ dep neitæ heitu i por wan noh ka Covid 2 snem. Tæ le waroh jan ya kynmoo i. Ha ka 2 snem jan kynmoo phi ym em ka royalty lane ym em ka revenue. Lada ong ha state, tæ lada ym em ka jingkhih jingkhan, lada ym em ka revenue, kammon u yoo luti ya katæ ka royalty? Hynrei han kattæ leh ka state government ym em dam ko support ya ka council. Jan kynmoo bait phi phah ki ya ka salary na ka por cha ka por. Ho, 2 snem pyrkhat phi 24 bnai hei jingskhiat ym em khih ka council. Hynrei kattæ leh nga ngait ya ka state ym em dam ko support. Tæ support hi ko, bad nga sñiaw comment o, sñiaw sarong o, nga e khublei khamtam ya kani ka EC kawa rim ha jingyalam yong ka NPP ki yong i. Rai dap chynrang kiwa kat ym pu ye i u pynbiang ya ka finance, ya ka revenue, ka jingmih hapoh ka council i ym thap kreh thymme. Tæ nga ngait jan ym em de ki MDC kiwa nud u rai dap chynrang kat ha kani ka EC kawa rim. Jan ym em de u pyrkhat ki mei tæ heipor u mynchwa yoo i ha kawi ka EC ha ka 5 snem yoo i de ki hajar hajar ngut ki u psiah kreh hapoh ka council. Tæ hynrei nga sñiaw comment o ki MDC ki yong i ha ka jingyalam yong ka NPP ki yong i rai ki resolution ka wym toh de u thap kreh kat wa ye i u, kat ym pu ye i u pynbiang ya ka tulop bad kamjooh ya ka revenue yong ka council ki yong i.